Аал уотум иччитэ, күл тэллэх көмөр суорҕан, бырдьа бытыххатан тимиэрийэ. Биһиги аарыма кырдьаҕастаахпытынан киэн туттарбытын эйиэхэ биллэрэбит, эйиэхэ махтанабыт биһиги ийэбит уһун үйэлээҕиттэн биһиги ийэбитин эн уһун үйэлээбиккэр биһиги ийэбит сылаас холумтаны тэрийэн уһун үйэлэнэн кыргыттарын сылаас илиилэригэр сытарыттан сытарыгар эйиэхэ махтанабыт эйиэхэ махтанабын балтыларым ийэлэрин сып-сылаастык оҕо курдук көрөллөрүгэр махтанабын эйиэхэ ол онно эн кинилэргэ күүс биэрэҕин биһи ийэбит үтүө мааны тылларынан саҥара сытарыгар кини ис уота өссө даҕаны баарыгар махтанабын эйиэхэ Ол онно бырдьабыт хатан тимириэ, уоппут иччитэ көмөлөһөр. Уот иччитэ хас биирдии киһигэр уоттаах буолар. Үтүөннэн эрэ сытар ийэбит. Ийэбит үрүҥ тыынын бары өллөйдүөххэйиҥ. Үрүҥ тыынын өллөйдүөххэйиҥ диэн ол аата биһиги ийэбит аһара кырдьан кини ис химмир ис уота мөлтүүр буоллаҕа дии. Ийэ кута салыйар, буор кута буомурар, салгын кута эмиэ сылаабайдыыр. Ону оҕолоро оҕолоро киниэхэ тиийэммит тыын уган биэрэбит, тыынын уһатан-уһатан иһэбит. Оҕолоро уонна сиэннэрэ. Ким туох бириэмэлээҕинэн үс күн буоллун, түөрт күн буоллун Эбэҕитигэр, ийэҕитигэр бараҥҥыт үрүҥ тыынын өллөйдөөн кэлиҥ. 8 миллиард аан дойдуга баар киһиттэн кырдьаҕас киһи биһиги дьиэ кэргэҥҥэ, биһиги ийэ ууска баарынан киэн туттуохха наада. Бука бары ийэбит курдук уһун үйэлээх элбэх оҕолоох буолар туһугар, элбэх сиэннээх буолар туһугар аал уот иччититтэн үҥэн-сүктэн көрдөһөбүн, бүгүн ырыалаах алаадьынан аһаттым. Бу ардах түстүү ылгыма батумайда, батумайда. Аал уоппут хаһан даҕаны сөҕүрүйбэтин, хаһан даҕаны сөҕүрүйбэтин. Уот бу күн сорҕото буолар. Олох былыргы дьоннор, былыр-былыргы дьоннор күн итиититтэн аалан-аалан маһа маска ааланнар уот ылбыттара дии, күн итиититтэн. Күн суоҕа, суоҕа буолар хайдах кинилэр уот ылыахтарай? Уот ылбаттар буоллаҕа дии. Күн уматар дии барытын. Күн, күн умайа турар уот. Ол онтон бу кэлэн турар уот. Первоисточник күн буолар. Аал уоппут. Оттон бу аал уот бэйэтэ бу холумтан ыал аайы баар уот проводник үрүҥ, үрүҥ күҥҥэ. Үрүҥ күн оҕото. Биһиэхэ саамай чугас. Биһиги үҥэр-сүктэр таҥарабыт. Таҥара диэхпитин сөп. Таҥара таҥарабыт бу таҥара бэрэстэбиитэлэ. Уот. Онон ыал ыал буолан олорор эдэр ыччаттарбыт ыал буолан олорор. Эһиги бу бэйэҕит туспа холумтаннаах олороҕут. Аал уоккутун аһата сылдьар буолуҥ. Итэҕэйэр буолуҥ аал уоккутугар. Сүгүрүйэр буолуҥ, аһатар буолуҥ. Чуумпуран олороҥҥут ол истэр да оннук буоллун диэн ол хайаата умайан кэллэ. Сөп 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 диэтэ. Ити тыаһаата, наһаа сөбүлэстэ. Оҕолор аал кутун аһатаҕыт туһуохту. Аһатаарыҥ эрэ. Аал уот иччитэ бэйэтэ наһаа үөрүнньэҥ баҕайы. Туох баҕайы чэпчэки тыыннаах. Үөрүнньэҥ даҕаны, түргэнник кыыһырар даҕаны. Бу күөх боллох тойон эбэ иччитэ, эбэ иччитэ күөх боллох тойон ол уста сытар дии, дьиримнии сытар. Уот иччитэ, уу иччитэ, салгын иччитэ, ийэ сир иччитэ бука, бука бары биһигиттэн саамай чугас таҥаралар диэххэ сөп. Биһиги, биһиги аттыбытыгар сылдьаллар. Салгынынан тыынабыт, ууну иһэбит, күннэтэ испитигэр киллэрэбит. Уоту эмэ туттабыт, газ эмиэ ити уот буолар. Эмиэ уот сорҕото. Уот сорҕото. Күн газообразное дии. Газообразное вещество кини турар. Газ эмиэ оннук син биир күн сорҕото. Бу сир иһигэр сир иһигэр ядрота олох умайа турар уот. Сирбит иһэ умайа турар уоттаах. Сир иһиттэн эмиэ ити вулкан вулкан айаҕынан уот ууран тахсар дии. Уот ууран тахсар. Ол эмиэ бу сир ийэ сир туга буолар хатан тэмиэрийэтэ. Хатан тэмиэрийэни кытта биһиги наһаа үчүгэй кэпсэтиэхтээхпит. Ытыгылаан, таптаан, маанылаан. Көрдөһүөхтээхпит куруук киниттэн. Көрдөһөрү кини сөбүлүүр. Биһиги киниэхэ бас бэринэбит. Бас бэринэбит. Аал уотун ичир былдьабыты хатан тимиэрийэ, эйигин таптыыбыт, эйиэхэ махтанабыт. Бу үрүҥ күн үрдүгэр тыыннаах сылдьарбытыттан махтанабыт. Үлэлии-хамсыы сылдьарбытыттан махтанабыт. Бары дьиэлээхпитигэр, уоттаахпытыгар Оҕолоохпутугар, уруулаахпытыгар махтанабыт. Махтал, махтал, махтал. Алаадьым барыта умайда. Бүгүн ардах түһэн бу. Уһуннук умайда ити сырдык эппитинии дьэ биир чаас олордум. Алтаҕа тахсыбытым, билигин сэттэ буолла, сотору үлэбэр барабын. Бүгүҥҥү күнүм олус үчүгэй буоллун, бүгүҥҥү күн күүстээх буоллун. Сылайбакка дьиэбэр киэһэ төннөн кэлиим. Төннөн кэлэммин, аны үлэм хамнаһым эмиэ бүппэт киэһэ уон бииргэ диэри олох сылай сылайбакка сындалыйбакка сылдьыаххайыҥ сылаарҕаабакка үөрэн-көтөн бу уот курдук умайан уот курдук энергиялаах дии сылдьыаххайын оҕолоор сылайдыбыт диэн сытымаҥ санаарҕаамаҥ сытан ыла-ыла сөбүгэр уоппут эмиэ оннук батта сороҕор кыратык умайар сороҕор улаханнык умайар Вот дьомайда. Оннук диэн сөбүлээтэ кини. Оннук-оннук диэтэ. Тэбистэҥҥэ кэпсэтэр курдук. Эмиэ да сэргиир, сэргээтэҕинэ, сөбүлээтэҕинэ умайан ылар. Эмиэ да сороҕор эмиэ кини скучайдыыр, били скучно аһардахпына эмиэ хайаан хаалар, сөҕүрүйэн хаалар. Ол үҥкүүлээн барданы үөрдэ-көттө дьэ. Үөрдэ-көттө. Бу уот күүһүттэн, сылааһыттан барыгытыгар ыытабын. Дом.